Ang tunughan musika ni Ramasasa, mga awit waray nun. Hi, good afternoon, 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 everyone. Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga Katagalugan sa Luzon. Sa buong Luzon, pero Tagalog na lang. Sa mga Katagalugan, magandang hapon sa inyong lahat. Visayas, sa mga Cebuano, sa mga Bulanon, sa probinsya sa Cebu, probinsya sa Siquijor, at probinsya ng Bohol, at sa probinsya ng Negros Oriental, lalo na sa Dumaguete, sa Siquijor naman sa Larina, at sa probinsya ng Cebu. Oo, Tagbilaran kasi yung ano nila, capital city nila. Maayong hapon, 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 og sa Mindanao gihapon. Maayong hapon, maayong hapon, maayong hapon, maayong hapon, maayong hapon, maayong hapon. Sa Eastern Visayas, didihan mga waray nun. Didiha Leyte, Southern Leyte, Beliran, nganhan tutulo nga probinsya, han Samar, Northern, Western, ngan Eastern, maupay nga kulop, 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 haaton nga tanan. Welcome mining aton taramdan, taramdanhan mga waray nun. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Biyernes nga adlaw, ikapit sa 10 han bulan han Mayo tuig 2024. Welcome din sa YouTube channel. Actually dapat Facebook page yan na, pero kayo usaman la iton aton cellphone. Pwede ka mo mag-comments dito sa YouTube. Waray didihi Ate Arlette salit waray makahuram sa nga cellphone. Waray ako maka-live ha Facebook page. So adi kita yan na ha YouTube. I-search la niyo ang Art Ramasasa YouTube channel. Art Ramasasa YouTube channel. And like, follow, like, share, follow. Share, like, and follow. Ayan, oo. Iyola, pidliton ang notification bell. Ayan, para ang ngatanan nga aton aringasa didiha YouTube iyo manotify didiha iyo. Pakipalo la ha, pakipalo la. Oo, sige. Kung karayong niyo bumulig, makabulig, ipalo la niyo ini nga channel. O ha, pitlita la niyo ang verification bell or
Notification bell. Ayan. Sige. Nagtukitahan musika, siyahan nga musika. Uy, diri nga yan, anay. Anakon kabay-abay nga hindi, Kuya Romar Samson ang pinakakusgan. Kung na in English, anong Samson? Ha in English, wing-wing? Ano ha in English, wing-wing and Samson? And in English and Samson, Papa Art, Hercules. Hercules ngayon. So, amo ngayon na in English and Samson. Okay. Pwede ka mo mag-shoutout, iyong mga loved ones, iyong mga friend, iyong mga dabarkats, mga barkada balit. Ayan, ni Kuya Romar Samson ita kong kabay-abay, nga ininiubos nga sangkay, nga tinuod nga barkada, Papa Art Ramasasa, dinhila hining aton taramdaan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Okay, kay Friday man yan, Biyernes. Ika G, so buwas it Sabado. Buwas kita it Sabado magla-live. Ma-play la na kin mga songs yan na nga adlaw. Actually, kanan Facebook page ko ini nga program. Pero nag-decide ako nga YouTube ko na i-program. Ayan. So, pwede ka mo mag-shoutout. Ate Lim, Ate Miles, love it. Hello, shoutout. Nga na ka na Ate Miles, love it. Bidaha, Finland. Ayan. Ate Miles. Hello, Ate Miles, love it. Enjoy la, Ate Miles. Enjoy la, Ate Miles, ha? Ayan. Sige, ngadtukitahan siyahan nga musika. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Adian siyahan nga musika. Dato ako kamayorhan among bungtod, waray ako makadaog, pero dako an aggasto, naglalaom gud ako hadto nga diri na mapiperdi, kay an kwarta ko sufisyente parahan mga butante. Pastilan dako nga kwartaan akon din pasarap, panigurado gud an akon nga diri malalabuan, igin distribute ko dayon an kwartahan akon mga tinapuran, waray ngay an ipanhatag kay irapinan guuman. Diri ngay an basta-basta ipagsulod ha politika, kinahanglanon gud nga wise andamngan maaram ka, kay kun mga leader nga diri tangkod an im makuha, guguuman an im kwarta goodbye, patay kang bata ka. Diri ngay an basta-basta ipagsulod ha politika, kinahanglanon gud nga andam wise ngan maaram ka, kay kun mga leader nga diri tangkod an im makuha, guguuman an im kwarta goodbye, patay kang bata ka. Salit diri na gud ako masulod ha politika, kay makuringan maguol malako pahin kwarta, karagla imo gastos para ipalit hin mga butos, nagbabantay ang mga guong hiralugod it nagpupulos.
Dabay nala magnegosyo matubok pa ang kwarta ko ngan waray pa ako sabit ha mga tao. Kay kun magkandidato pa ako dakot ang gasto pagdaog ko siyempre mabawi ako. Baliwat. Ayan. Hay. Amatuan mga guom. May original composition. Sige daw, Kuya Romar. Oo, may comments nga da. May comments dyan. Ang kakulop ini naton nga live, ano? Sige. May nag-comment dito. May nag-shoutout. Ay, oo. Thank you for comments. Oo, for your comments. Ricardo Santos. Ayan. Ang siring ni Ricardo Santos. Shout out, Papa Art. Ang mga taga-barangay Santo Niño, Kinapundan. Bugos. Ha? Bugos, mga Samson family. Oo, Kuya Romar, kay may mga Samson dito haamon, damo. Oo, mga patod mo. Bugos, mga Samson family. Mga Syria. Watching from Netherlands. Oh, ha? Netherlands Shipyard. Ha? Dalay nagbibingkin. Blessing in. Damo nga salamat. Ayan, ato nga ni Ricardo Santos ha, Netherlands. Oh, yan na. May nag-comment. Sige daw. Nalukso it's ha? Oy, Aldwin Duyuni. Amo na? Oo, napa-shoutout hiya. Shoutout nga dakan Aldwin Duyuni. Oyuni? Oyuni. Aldwin Oyuni. Ayan. Amula. Shoutout la. Waray hiya ginpapa-shoutout nga yung mga Dabar Cards. Ayan. So, thank you for watching Aldwin. Aldwin Oyuni. Ano, tama? Kuya Romar? Auguyuni. Ayan. Sige. Pasensya na, Aldwin, ha? Ayan. Thank you for watching Aldwin Guyuni. Sige, amo ito. Waray na, no? Direct. Pagugithan baba para mabusog lagas ng bata. Okay, adian sunod naton nga kanta ang title hini. Textmate. O yan mahilig mga textmate, ha? Aadi ang kanta para haiyo. My original composition. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Danay nagbibingkin, mahulog ha. Where na you? Kanina pa nagulat haim idi. Where na you? Adi nami an imo text haapon I'm on the way. Ini nga akon ka textmate, sobra-sobrahin kang makulit. Karuyag good niya nga makipag-date. Salit kini nga akong cellphone, waray diskanso pag tinunog hit ringtone. Ikang haaga uto magkulog nga nakagapihon. Diri ko naging aasi. Oy, nag-comment sa liwat hi Aldwin Guyoni. Oo, adiman. Sering niya, shout out Papa Art. Anong sering nila? Shout out Papa Art.
Akon mga dabarkads nga diha SOS. Sa ini nga SOS pabahay kon SOS dit nga diha Tacloban. Okay, thank you Aldwin. Tumuhiton akong kabisi, ganay nakakaulanghit ang mga trabahoon. Pastilan ini nga cellphone, kung asya lahit impag inatubangon, waray ka mahihimo na mga puruhaton. Where na yo? Adi nami, kangina pa nakuhula, haim didi. Where na yo? Adi nami, an emotex haapon, I'm on the way. Pastilanhin ka masurong, iningang pagtaga cellphone, kay lagas bata damo kitna ayon. Magari ko nganhin pobre, bisan naghihimakuri, nakakapalit in mag-ubay nga cellphone. Salit damo itnan hiuunong, mag-aragsawa di nagkakaarayon, nagigiaro abog ho tungod kini nga cellphone. Mga nahinanabok na karatan, danayhang mga kabataan, tungodhan mga ka-textmate ha cellphone. Where na yo? Adi nami, kangina pa nakuhulat, haim didi. Where na yo? Adi nami, an emotex haapon, I'm on the way. Paghirot, kasangkayan, ining nga cellphone diri angay tagyaan. Labi na, kamu kabataan, ang cellphone danay nakakahatag inkaraan. Gamitan niyo ang cellphone, hakaupayan. Where na yo? Adi nami. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Amo to mga kasangkayan ang ka-textmate. Ayan. Where na yo? Dito nami. Where na yo? Dito nami. Agoy. Oo. Ayan. Siyempre, nagdarahan naton oras. Oh, yan naton oras yan na. Alas 3:53 na. Didihapugos nga Pilipinas. Okay, kita direct kung may ada. Para mabusog lagas ng bata. Okay, an kakulop. Basahan kakulop. Aw. Okay, sige. Shout out
Pabitiro family. Diyan kay Sir Juanito Pabitiro. Ayan. From Pabitero family. Kay Ma'am Sofia and Sir Juanito Pabitiro. Diyan sila sa ano? Sa Macarsi, Nueva Ecija. Macarsi, Saragosa, Nueva Ecija. Tama ba yun? Oo. Bayan ng Saragosa, Barangay Macarsi. Ayan. Shout out dyan sa inyong lahat, Pabitiro family. Ayan kay Ma'am Janet Pabitiro Paladan. Ayan. At kay Ma'am Lorina Ramasasa Barlongay. Ayan, diyan sa Tagaytay. Ayan, shout out dyan. Kay Padigudo at Yaya Lusing. Diyan sa Tagaytay. Ayan, sige direct. Gunitan baba para mabusog lagas ng bata. Sige nin. Lalaki antot sana babayi. Okay, so padayon kita. Ito nagpa-shoutout. Oo, sa Macarsi, Barangay Macarsi, Saragosa, Nueva Ecija. Tusok si Kwat. Ayan. Danay nagbibingkin. Sige, padayon kita. Ang sunod nga musika, adiman. Tidur nga duko. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Nalukso itsura. Adiman ang sunod nga musika. Panahon. Tini dun kutsara. Kabahan di anu wat an imu sama pahitas una nga diri elmi an panahon an bahandi lumalabay lahato kay ang tao at kalibutan may adatag sa nakapalaran ayaw pagtamayhan pobre una-una ang panahon diri elmi ikaw ayaw tapo kay an akong kinabuhi usala kay an tawo akalibutan may adatag sa nakapalaran
kalibutan. May ada tagsa nga kapalaran. Akong punta una-unaon nga diri pirmi ang panahon. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Okay, amo adto ang my original composition, Panahon. Ayan, so akon ngayon ginpapasabot ha. Ang karoyag magpatukar kan Papa Art ha, anuman nga mga gatherings or okasyon. Pwede ka mo tumawag, hini mag-text, call and text. So, hini nga mga numbers nga ada hiton screen, di diha ubos. Oo. Yola kitaon, may mga numbers dida, ang Globe, ngan Smart, ngan may dagihapon landline, ang 053. Oo, pwede niyo tawagan. Kung hino ang karuyag magpatukar kan Papa Art. Ayan, sige. Okay, so Kuya Mac, waray pa? Ang binubuhat nila Oy, shout out ngayon nga dakanda. mahulog hatiin. Ganahan mga taga Kansumangkay, belated nagfiesta pala kunuhera. Yan didaha barangay Kansumangkay an Anua family nga dakanda pa di Piyo ngan madidita upo niyo mga kids. Nan Padi Romeo ngan Madi Maria. Ayan, upod gihapon ang mga kids ini. An Anua family ini. Ngan nga di gihapkan Padi Juni ngan Madi Sayong Aguhayan. Upod gihapon ang iyo mga kids. So, dida ha? Ayan, dida ha, barangay Kansumangkay. Yan, siyempre, ang mga taga Parina. Oo, shout out dida ha iyo nga tanan ha, mga taga Parina. Ngadakan Noliboy Pabiliar ngan Atiglo Pabiliar upodan iyo mga kids ha. Yan, shout out dida ha iyo. Sige, ano pa ha? Sige, pag-comments la ka mo ha. Oy, Ate Miles Labit, kumusta? Kumusta kaya na Ate Miles? Di kita yan na ha YouTube, Ate Miles. Wala kita ha Facebook page. Pwede ka mag-comments dito ha YouTube, Ate Miles. I-followan akon YouTube channel, Ate Miles. Ate Miles Labit, kumusta? Sige. Ngan, anaton mga kasangkayan, an nga tanan, ginsa shoutout ko. An nga tanan nga mga waray nun, iba-iba nga mga lugar, din hihabugos nga kalibutan. Ang mga langyaw nga labnasan, an sindu waray nun, akon ginsa shoutout. Kumusta ka mo? Kumusta? Merienda na kay kulop na didihaamon ha Pilipinas. Sige, kumusta ang mga waray nun? Ayan. Sige, ngadto kitahan sunod nga musika. Adiman, ang sunod nga musika para ha iyo nga tanan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Tini do kutsara, tini do kutsara.
partihin gugma. Manukjuk kun mahihimo, pamilinghin paruha imo. Ayaw haakon pagdisturbo, kay bata pa ako. Digay liling maaram ka, waray pinipilihan gugma. Bisan lagas o batan-on, way gugmaon. Na ingin linagas ko nga gugma, kay kung ako madigol na, mamimilyonarya ka. Manukjuk an gugma ko, dirikot para imo, kay ang lalaki nga karuyag ko, batan-unan gwapo. Manukjuk pasaylo ka, kundi ko karawton an gugma, kay ako batan-un pa, ikaw tigurang na. Digay liling ang gugma ko, para gud lahain mo. Bisan ako kung lagas na, ikaw laan karuyag ko. Digay liling ang edad ko, naabutin 88, pero ang kasing-kasing ko, bagala hindi 18. Manukjuk maaram ka, nga ako batan-un pa, diri pa ako angay, han partihin gugma. Manukjuk kun mahihimo, pamilingin paruha imo. Una-una nala nga ako imo apo. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Amo ato ang manudjungan inday liling. Ayan. Original composition, hininiubos nga sangkay nga tinuod nga barkada, Papa Art Ramasasa. Okay, so waray pa, Derek. Ayan, shout out gihapon naton ang
Ining na mag... Oy, balanghiginyo, ang mga balanghiginya, balanghiginyo. Oo. Palakula. Shout out han Paharilla family. Didaha Barangay San Miguel. Mabusog lagas nga. Oy, oo, antik kuno yan na ha, Barangay San Miguel, Balanghiga. Ang Paharilla family. Speaking of Paharilla family. Oh, speaking of Paharilla. Oy, oo. Silya. Atensyon sa Paharilla family. Binubuhat ni... Magkakaroon ng reunion ang Paharilla family Dalay nagbibig. ngayong June 22 doon sa Iloilo. Ayan. Doon idaraos ang reunion ng Paharilla family sa lungsod ng Haniway, Iloilo. Yan. Ang layo, ano? Oo, pero doon ang pagdaos ng reunion ng Paharilla family. Yan. Ayan, sa mga Hilonggo, ha? Pagabuhaton dira sa inyo ang reunion ng Paharilla family dira sa Banwa, Sang Aniway, Iloilo. Yan. Di ang pagpatamyaw gikan kay sa atong president, o si Madam Margarita Bahadi Paharilla. Mabusog lagas nga. Yan, dira sa Iloilo, ha? Ang inidur lalaki. Magkamayada kita sang reunion dira sa Iloilo, sa Haniway, sa Mga Banwasang Haniway, Iloilo. Ayan. Sige. Abangan ninyo dyan ang reunion ng Paharilla family. nagbibigtil. Paharilla clan. Ayan. Tinidur na duko. Ayan, sige. Ang susunod na awitin, ang masunod na kanta, Karag itong luto. adiman ang sunod na kanta. My original composition. Tinidur ko sa. Ang tunog han musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Tinidur ko sa. Mayada ka na iba. Ikaw lagi hapon ang ginbibilin, kasing-kasing ko naghihingap hain.
nga ginbuhat mo nga ako. Aanhon ko pa man, kay may iba ka naman. Gabay pa nga, malipay ka, di dahaiya. Hin ka maul-ul pastilan, hinin akong dughan, walay bulong nga sadang makahatag. Hin ka upayan, bisan ko pa unanhon, makuri ka lagniton, hakasing-kasing ko, aadik ka lagi hapon. Hin ka maul-ul pastilan, hinin akong dughan, walay bulong nga sadang makahatag. Hin ka upayan, bisan ko pa unanhon, aadik ka lagi hapon, hakasing-kasing ko, makuri ka lagniton. Magpapabilinan akon haimo, paghigugma, bisan kun mayada kanay ba. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Tinig doon, kutsara-kutsara. Hello, welcome. Hining aton taramdan. Okay, good morning, good noon, good afternoon, good evening. Ini ubos na sangkay. Wing-wing. Ining nga mag-asawa, ang trabaho Ayan, ama to hiwing-wing. Ama to an mayada ka na iba. Oo. Ay original. Ama to original, ha? Na kantahan mayada ka na iba. Aton gin-upload ni Jolie Kimbo. Ginkantahan mayada ka na iba. may nira. Nasireng dito ang lyrics. Ikaw lagi hapon. Binubuhat nira. Angin bibiling kasing-kasing ko naghahanap sa im. Oy. Nagbibingting. Oh, hangyo ko lahan mga mag-upload hiton nga mga kanta kuntaan original. Ayaw niyo pag iba-iba ha iton lyrics, ha? Ay para ako nababastusan akiton, ha? Nalukso. Okay lang ka mo magkanta hiton nga mga kanta kung naruruyag ka mo, pero ayaw niyo pag iniba-iba ha iton lyrics. Kaya iton nga composition diri man iton ha norte. Okay la kung ha northern summer nga composition, okay la iba-iba ho nit lyrics kaya iyo man ito composition. Pero kung diri iyo composition, ayun iyo pag inibaha itong lyrics. Okay la besan diri ka muna sarit nga iyo ginkakanta sa YouTube. Ay waray man hiton. Bigayan man lang ni bigayan. Pero ayaw niyo pag ibaha itong lyrics. Ano ha? Mga kasangkayan, mga sangkay. Kaya di rin man itong hanorti nga composition. Pero ayaw niyo pag inibaha itong lyrics. Para hanggub mga lusay, sin nga to, sin nganhi. Gubma ko nga lusay, tipigi, sin maupay. Ayaw niyo pag iniba-ibaha. Kung ano itong lyrics, mo ito original, ha? Bigayan man lang ini. Mga sili. Iyo ginkakanta, di ba ka mo ng sarit, giniiba pa niyot lyrics. Yan. So, amo lang itong takhangyo ko la. Ayaw niyo pag iniba-ibaha itong lyrics. Kung ano itong lyrics itong kanta, amo na itong kanta. Ayaw niyo pag iniba-ibaha. Ha? Sana magkaintindihan tayo mga kapatid, kaibigan. Sige,
Padayon kita hiningaton taramdan parahan mga waray nun. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Shout out ngadto naton mga kasangkayan, labi na didaha didaha Barangay Kotikot. Ngadahan Anuwa family gihapon didaha Kotikot, hipadi Danny Boy ngan himadi Ida Anuwa. Oo, didaha Barangay Kotikot, Hanhi Porlos, Eastern Samar. Shout out nga daha iyo ha. Ayan, han mga tanan nga mga kotikot nun, ha? Sige, waray pa direk? Okay, samtang waray pa comments, aton kin siya shoutout ngayon, hi Ate Lita Balboy na Galban, oy ang Galban family. Didaha Sambales, oo, ang Galban family. Nan shout out han Bagaindok family. Didaha Lower Nula-Tula an Bagaindok family nga kan Kuya Ingat. And Gracio Ingat family Bagaindok nan nga daghihap kan Mother Tita. Nan siyempre nga iyo mga kids. Oo, nga daghihapon kan Kuya Mario Bagaindok. Hello Kuya Mario. Bagaindok family, upod nan iyong mga kids, an imo mga kids, Kuya Mario, ha? Shout out nga daha imo, nga daha iyo, didaha Nula-Tula. Ayan, ang Bagaindok family. An Arsina family, oo. Badrina ng Arsina family. Ayan, kumusta ka mo? Ayan, didaha Lower Nula-Tula. Oo, di na maihay gihapon di upper Nula-Tula ngayon adton Arsina. Sige. Ayan, ngadakan ngadagyap upper ngadakan Sir John Cesar and family. Ngadahan imo wife gihapon Sir John. Didaha upper Nula-Tula. Oh, yes. Sige, ngadto kitahan sunod nga musika, adiman. Uusala ang tinikangan. Aw diri ang sunod naman kay mahinay. Sunod. Sa landas ng kamusmusan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Original composition, Tagalog. Sa murang isipang tulad namin mga bata, maikli ang hakbang sa hangaring makuha. Mga mithin kay dami, ibig na makita. Hawakan at damhin, nais lamang lumigaya. Di mapakali, pamanid man ay landasin. Bawat mga bagay na amin na naisin. Madilim man matinig, malalim na bangin. Di alintana, buhay man ay pawin. Sa landas ng aming kamusmusan, di may kubli ang dapat maiwasan. Sulong at patuloy ang nais makamtan, di maisip ang kahinatnan. Ang tatay at ang nanay ang dapat umalalay sa dalawang landasin na dapat iwalay. Ilayo ang kasamaan sa landas ng buhay. Kabutihan ang ituro, pag-ibig ang ialay.
Bagamat musmus pa ang aming isipan, madaling ituwid, kay lambot hawakan. Tulad ng baluktot at murang kawayan, kung ito'y di mapansin, ang lupa ay sasayawan. Kaya tayong mga bata, na musmus pang isipan, dapat tayo'y makinig at sumunod sa magulang. Ang mabuting tayo ang siya natin pakinggan, paraiso at langit ang ating tutunghayan. Sa landas ng aming kamusmusan, di may kubli ang dapat maiwasan. Sulong at patulong ang nais makamtan, di maisip ang kahinatnan. Ang tatay at ang nanay ang dapat umalalay sa dalawang landasin na dapat ihiwalay. Ilayo ang kasamaan sa landas ng buhay, kabutihan ang ituro, pag-ibig ang ialay. Kabutihan ang ituro, pag-ibig ang ialay. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray non. Kamaupay unta, kunan kada taksa, may tinuod nga gugma. Ang mga kalisan, ngan mga kahadlok, dayuday mawara. Kung magpapabilin, haat mga dughan, itunungod nga gugma. Pirmi mamurayaw, diri na maabat, hin mga kakulba. Kamaupay unta, kunan kada taksa, may tinuod nga gugma. Dayuday mawara ang mga kasinan ng mga kaawa. Kama pinuligon ngan kamaluluyon, pirmi ahuna-huna. Kung adiha aton, aton maangkon ang ungod nga gugma. Labihit ka at mga kasing-kasing, maabatin ungod nagkalipay. Kamaupay unta, kung ungod nga gugma, an at perni abaton. Bisan may problema, waray lang sa payan, kita malipayon. Mga kasukanan, umabot man haaton, di ta nalaasikon. Bis may kabiduan, sulod hit at dughan, tsa-tsa itun baton.
bayan, diri ini mapapayaran. Kablas man ubisan kapaliko, ang kalipayan diri mapapalit mo kay anuma. Labing kadamhanan, waray ginpapasinguro, bisan hino ka man. Labihin ka maupay, kung magsigugmay, anak mga kasing-kasing, naabagin umod na kalipay. Kamaupay unta, kung kitang ngatanan, may ada paghigugma. Ang pagkaurusa, pulos na kalipay, di na mawawara. Ang pagpurupligay, ng pagsinapkanay, pirmi ahuna-huna. Kung ang kadatagsa, may umod na gugma, waray nakakulba. Waray nakahadlok, waray nakahulog, hatod huna-huna. Kung kitang ngatanan, magkamay adahin, tinuod na gugma. Kamaupay unta, kung ang kadatagsa, may umod na gugma. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayan, namuad to ang mga original composition sa landas ng kamusmusan ngan umod nga gugma. Oy, aton nga yun siya shout out ang Ramasasa de la Cruz, di daha Barangay Malabag. Han Hiporlos, Eastern Samar. O yan mga taga Barangay Malabag. O dinaliwat maiha di dahit iyo alams na. Ayan. Sige, sige. Shout out nga daha iyo. Labi na nga da kandamana si Ding. Nang kan Manopilis. Ayan. O De La Cruz. Ayan. Si Ding Ramasasa De La Cruz. Nga da ngayon na Barangay Unuhan Hiporlos. Oo nga da kan Ami Ramasasa De La Cruz. Ami De La Cruz Aldi. Ayan, oo nga da gihapon ng imo mga kids. Da kan Sherwin Aldi. Ayan. Kumusta? Ayan, kumusta? Sige, samtang mari pa comments, ngadto kitahan sunod nga musika. Adiman. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ay pastilan gayud na unsa man ning kalakiha, misamot kita o kalisod tungod nining korona. Wala ka masayod kung unsa man gyud ang hinungdan, ngano ka kining niabot man. Daghan ang nagmulo intawon nga mga katawhan, tungod lagi kay ang uban sa trabaho nawag-an. Mga pamilyado intawon na putos sa utang, kay waylain silang kapaingnan. Kung magpadayon pa kining ato karong sitwasyon, musamot ang katawhan nga mag-antos sa kagutom. Busa kitang tanan sa Diyos mo dool mga liya, aron makalikay sa korona. Ang mga driver sa mga bus, jeepney, van o taxi, bisan ang mga tricycle dili makadiskarte. Tungod nining social distancing halos di mo biyahe, kay kulang pa man sa boundary. Mga pasahiros na musakay lahi na sa una,
Karon kulang na kay usa ka metros ang distansya. Unya kung magsigi pag uminto ang gasolina, tudas kayod patay kang bata ka. Maayo naman lang kung empleyado kas gobyerno, bisan magkinaon sa may madawat nga sweldo. Apan intawon katong way permanenteng trabaho, makaluluoy gayud kaayo. Citizens lawang makaluluoy, natangkal sa balay dili naman makasuroy. Di pagawson kay tingali kuno unyag matakdan, niya ng virus nagikahadlukan. Apan ka ng mga kabus nga naas kakalsadahan, inyo man lang lagi kipasagdan. Dili ba di ay sa virus madutlan? Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayan, usang Cebuano song. Oo, ang title, Ambot Lang. Sa mga Cebuano, ako kana siyang nahimo nato na dihang panahon sa lockdown o sa hapit mahuman ang lockdown na amang gihapoy social distancing. Oo. So panahon sa lockdown o hapit na mahuman ang lockdown. O bisan na gani bisag wa na lockdown, padayon man lang gihapon labi na ang social distancing. Ayan. Wa na lockdown pero social distancing. Oo. Panahon sa lockdown, nagkalisod ang mga tao, nawad ag trabaho kay lockdown naman lagi. So ang uban nangutang na lang, mo na dito sa lyrics. Pero wala na gipuntarya ng kantahan, no. Kantara na. Oo. Yan. Yan, bali experience lang na panahon ni atong COVID. Oo, panahon sa COVID. Ayan, shout out sa mga bulanon diha kang Dodong Bronly Aguhar, Kulyamat Aguhar, diha sa Panglao. Oo, nana sila sa airport, usahay sa pier sa Tagbilaran. Kaya kuha ni sila mga kanang entertainer ko ni sila. Oo. Mo entertain na sila sa airport sa Panglao. O doon na po sila schedule sa pier sa Bohol. Ayan, sa Tagbilaran. Ayan. At shout out diha ninyong tanan ha, ng mga entertainers. Ayan. Yan, shout out diha sa mga bulanon ha. Shout out. Kada pangaulan. Yan, okay. Yan, mga bulanon. Maayong hapon kaninjong tanan. Para mabusog lagas ng bata. Ang tinidur lalaki, ang kutsara babae. Okay, so waray pa, Kuya Mac. Misa. Okay, ngadto kitahan sunod nga musika. Oo, hi. Oo, aton ngayon shout out ang nga tanan nga nagbe-birthday yan ang adlaw. Happy birthday. Today is Friday.
Yan, Biyernes yan ang adlaw, ika-10 han bulan han Mayo tuig 2024. Ayan, oo. So, han nga tanan nga mga nagbe-birthday, happy birthday, and may you have many more birthdays to come. Ngan anya tanan nga nag-birthday, ada belated happy birthday. Adan nga tanan nga magbe-birthday pala, advance happy birthday. Lalo na kay Sir Juanito Pabitiro. Ayan. Oo, magbe-birthday si Sir Juanito Pabitiro ngayong kailan ba yan? Ngayong 16 ng May. Advance happy birthday, Sir Juanito Pabitiro. Yan. Okay, nga tanan nga mga nagbe-birthday, happy birthday, o adton mga nag-birthday na, belated happy birthday, o nagtulothan mga magbe-birthday pala, advance happy birthday hayong nga tanan. Diin kanta para hayong nga tanan. Ang binubuhat nila. Happy birthday, birthday happy, karasala on mapirmi. Happy birthday, birthday happy, enjoy kami permanente. Birthday ka untagay, ito amon sangkay, kami inimbitar, ngadto irap balay, kaon inom-inom, adto buhat namon, waray lang kapira, limas ang lamisa. Antik may kandila, tanan gindagkutan, tungodhan kagutom, amon habhab dayon, kami napausa, dila nagkurula, nga nag-araso pa, an amon talinga. Happy birthday, birthday happy, karasala kung mapirmi. Happy birthday, birthday happy, enjoy kami permanente. Happy birthday! Happy birthday, birthday happy, karasala kung mapirmi. Happy birthday, birthday happy, enjoy kami permanente. Happy kami kung may birthday, basta imbitado kami. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayan, birthday kaun tagay. Birthday kaun tagay talaga. Oo, nag-araso pa ang talinga. Oo, kinanglan ayaw anay pag kuan basta mapasok pa ha, kay para di mag-araso ang talinga. Ayan, para atuhan mga nag-birthday, yan ang adlaw, nagbe-birthday, nganhan mga nag-birthday na, nganhan mga magbe-birthday pala. Ayan. Sige. Ang binubuhat nila. Ang sunod nga kanta. Lagas ng bata. Ang title hini, Dutol Paligid. Bangin ka masabod aringit. Adiman, ini nga kanta. Original gihapon. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun.
May ada ko sangkay natigdala nagriko kay hiya binuinas nakadaughan luto di kang hakakurian largon nagmilyonaryo duron iya kalipay kay hiya nagriko wow an iya kalipayan han kabuinasan hiya nagpasalamat kuno hakahitasan tungod han grasya naging hatag ha iya ini nga akon sangkay yan ang milyonaryo na dutol paligid kay bagin ka masabot aringit basta waray kwarta permi lahangit nan madali mabigi wow dutol paligid kay bagin ka masabot aringit kay kunwaray sulod hiton imbulsa permila huklis ka an iya asawa nagiba ng hitsura kay hanhatol buringot yan na di make up na patin iya batasan dako nan ginbatuhan kay baga na hinhin-o ikit na ang linaktan dutol paligid kay bangin ka masabot aringit kay basta waray kwarta permi hangit ngan madali mabigit wow dutol paligid kay bangin ka masabot aringit kun waray sulod hiton imbulsa permila huklis ka sabot aringit kay basta waray kwarta permi hangit ngan madali mabigit wow tutol paligid kay bangin ka masabot aringit kun waray sulod hiton imbulsa permila huklis ka hindi nga akon sangkay yan ang ari ko na natanan nga negosyo ginsud lang na niya tungod nga may puhunan ginsarang gabanan bisano nga negosyo iya naging kaptan ini nga akon sangkay yan nahiya nati ka purdoy na tungod han sobrang nga pagkapot kay Rico damok na iya bisyo wow sugal nga babayi ngangkod na gastuhin inom galante salit imbis nga hiya milyonaryo nahibalik ka pobre oh
masabot aringit kay basta waray kwarta permi hangit nan madali mabigit. Tutol paligid kay bangin ka masabot aringit kay basta waray kwarta permi hangit nan madali mabigit. Anak sangkay nagtutol haka pobre bumalik an iya ka milyonaryo nawara lalargo tungudan ka ambisyoso. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Amo to ang kanta nga Dutol Paligid, bangin ka masabud. Aringit. Ayan, no, sa ini nga istorya nga dinaog hinluto, pero kanta la ini. Para hinigin po puntariya nga mga kanta, oo, basta kanta la iti, Oo. Okay, sige. Oh, waray pa direk, ano, waray pa? Waray pa. Okay, samtang waray pa na comments. Shoutout ani kita han mga gin siya shoutout naton ang mga taga SOS Village. Uy, oo. Dili ini han norte nga pabahay han Tacloban City. Oo, didi han norte, didi ini ha barangay 106 Santo Niño, Tacloban. Shout out. Oo, itaton siya shout out. Lapid na ini iton era mga officers, mga homeowners officers. Okay ha, shout out han mga taga SOS Village. Oo, didi ha SOS North Kawayan, SOS Kawayan Northville. Oo. Yan ang mga taga SOS upod ang era presidente ngadto giubusi. Ngatanan na ini pati ang mga board of directors. So, ngatanan nan ang mga pabahay gyap didi ini nga akong ginsya shout out ngayon an SOS Habitat Lot 4466. Ayan, SOS Habitat Lot 4466. Oo, ngadahan nga tanan ng mga officers, HOA officers, Homeowners Association officers. Kanan usa nga SOS, usa nga Habitat gihapon, diri usa. Ano sa nga Habitat gihapon dito ha Luyo. Oo. Pag gihapon ang mga officers ini, nga tanan. Kanan mga taga Corville. Ayan, mga taga Corville and Samson family. Makabasag and Kamison family. Ayan. Nan siyempre gihapon ang mga taga Aeroville. So ang taga Aeroville. Oo, ang Taday family dida especially. Oo, ngadakan Rabi and family, Rabi Taday and family. Didaha Aeroville. Oo, ngan GMA Kapuso. Oo, ang mga taga GMA Kapuso. Ugan nga tanan nga mga officers. So, diri ko nila pangangaranan kay maobat di mga ngaranan. Oo. Ang mga taga GMA Kapuso, nganhan mga taga Pais. So, mga taga Pais. Yan, kumusta ka mo? Opo, dan yung mga officers. Ang mga taga North Hill. Ayan, mga taga North Hill. Kumusta? Uy, ang global pa ngayon. Ang global. Jadi pabahay gihapon ini Santo Niño 106. Kumusta ang mga taga North Hills? Ayan, so sugadlanay ngadto kitahan sunod naman nga musika.
Adiman ang Chacha Paaga. Oy, pasayawon tayong Chacha ngayon. Si Ate Miles Labit. Oy, Ate Miles Labit. O, sayawihin Chacha. O, pagpili na lang kung hinuti mo ippapadis di dahil sumayaw kahit Chacha. Hindi mo pagsayaw yung Chacha Ate Miles Labit. Di ka nga ni makabiling hinpadis. Di Ate Lita Balboy na galban it mabiling hinpadis. Adiman, Chacha Paaga, may original composition. Ang binubuhat Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. ang tinidur lalaki. Chacha, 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 paaga. Chacha, chacha, ayaw kita pagritera. Chacha, chacha, sige magsarayaw kita. Chacha, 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 nadahig kaaga. Ini ang sarayawon, nakanlulong ang lula ayon. Labi na kun kada aga, asya inin exercise nira. Permihira nagsisinayaw, nga dahil ira pagpalhasa. Kay ayon nira at chacha, mailong pahira bisan paaga. Inanay nga hitatay, sa to maglutuhin tinapay. Nagsisinarayaw hinchacha, kay asya kuno inin ayon nira. Sige ang ira pag sinayaw, na-enjoy hira naliliaw. Kay atchacha nga sarayawon, paborituhan mga maglipayon. Chacha, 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 paaga. Chacha, chacha, ayaw kita pagritera. Chacha, chacha, sige magsarayaw kita. Chacha, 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 nadahig kaaga. Chacha, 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 paaga. Chacha, chacha, ayaw kita pagritera. Chacha, chacha, sige magsarayaw kita. Chacha, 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 nadahig kaaga. Sige! Chacha, chacha, cha-cha-cha, chacha, paaga. Chacha, chacha, ayaw kita pagritera. Chacha, chacha, sige magsarayaw kita. Chacha, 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 nadahig kaaga. Chacha, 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 paaga. Cha-cha-cha. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Chacha Paaga. Ayan. Ama to nagdarahan oras ng alas 5 hang kakorolpon. Oy, ginsa shout out ko ang mga drivers ha, nagkalain-lain nga mga bus or tricycle or
Ano pa din ang mga ginradriban? Oy, shout out nga daha iyo ha. Hinay-hinay la, ay katapag-apura. Hindi na mag-asawa. Ang trabaho na Nan, shout out gihapon han mga taga Tumeko. ang binubuhay. Labi na din yung Tacloban, ang mga taga MMDA sa Metro Manila. Shout out po sa inyong lahat. Ang tinig ng lalaki. Ang kutsara babae. Kasal halamis. At sina-shout out ko rin yung mga vloggers. Hello. Oo, yung mga vloggers. Yung mga nag-vlog sa YouTube. Shout out sa inyo po. Magandang hapon po, magandang oras at hapon sa inyong lahat. Shout out po sa inyo. Yung mga drivers dahan-dahan lang. Alalay lang ang takbo para hindi matakot yung mga pasahero. Luto na lukso itsura. Yan, dahan-dahan lang. Okay. So, shout out sa mga viewers. O yan, mga viewers aton gin siya shout out. Ang mga nag-views iton aton na programa ang tunughan musika ni Papa Art Ramasa sa mga awit waray nun. Anakon an aton mga Facebook followers. Yan. Ang mga nagpapalo gihapon ha YouTube ha. Shout out nga daha iyong tanan. Da mga salamat han suporta. Oo. Sabi ko sa aking post sa Facebook. Ang trabaho na Taos puso kong pasasalamat ay nananatili. buhat nila. Siring pa ni Para mabusog lagas. Dina Box. Ni minsan hindi ko naabutan, hindi ako nakakarinig ng live mo. Ay, Kutsara babae. hindi ko na problema yun. Hindi, bero lang. Bero lang, Ate Dina. Hindi, siyempre, mag-ano ka na lang. I-playback mo na lang kung hindi ka nakakaabot. Ni minsan ay hindi mo naabutan. I-play mo na lang. Ha? Ate Dina, ha? Sige, Ate Dina Box. Pilo na kutsara. Yan. Sige. Ngadto kitahan sunod nga musika. Adiman. Na lukso itsura. Tinig. Ang title hini, Illegal. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Mga presyo sobrahing kamahalan. Maunol hapon sa makalilisan. Problema ang inaabutan kadang-an. Nadugang pagpuriinin kalimutan. Mga bisyo nga iligal nagsasarang. Pagburuglig kita mga kabugtuan. Bisyo nga iligal aton alkontrahan. Illegal fishing aton undangan. Kay kairuhan aton kadagatan. Illegal lagi angay mapugnan. Ang pagkarahan aton kakurangan. O ang illegal gambling. Sugat man ang smuggling. Aton bayaan. Gaway magtrabaho. Basta iriklak illegal. May adat naton kabugtuan. Na maraot ang panuyuan. Nagsakripisyo inaagawan. Kay karuyan na iraan na tanan. Sugat pangupyahing butang na diri-ira. Naghihimot ideya para makakwarta. Lubig-lubot ang umod nga tag-iya.
Tungod hatong illegal nga buhat nira. Legal fishing atong undanan, kay kapiruhan atong kadagatan. Illegal lagi angay mapundan, ang pag-arahan atong kagurangan. O ang illegal gambling, sugat man hangis makling, anong mayaang gamay magtrabaho, basta dili lang illegal. Atong bayaan, gamay magtrabaho, basta dili lang illegal. Kay marautan illegal, kaya kita ang illegal. Bisan apinas lang ang sweldo, basta dili lang illegal. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayan, bisan lapi na si sweldo, ada maupay na ito basta diri la illegal, ha? Malimpyo nga trabaho, diri illegal. Yan, bisan galagot at sweldo, basta maupay nga trabaho. Yan. Shout out han mga taga Villa Diana. Pabahay, dida Villa Diana. Ang New Hope. Ayan, mga taga New Hope gihapon. Dida iniha Santa Elena, Barangay 107. Para mabusog lagas. Ayan, didaha Barangay 107. Ayan. Santa Elena, Tacloban City. Shoutout nga daha iyo, ha? Ngadto gihapon ha Villa Sofia. Barangay 108, Tagpuro, Tacloban. Yan. Mga taga Villa Sofia. Yan. Shoutout nga daha iyo, ha? Yan. Sige. Siyempre sa shoutout tagihapon na natin mga viewers. Salamat haniyo pagkita. Hininga taramdan ngan pamatihan mga sunata waray non. Dinhila hininga aton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray non. Yan, siyempre aton inigin sa shout out. Nga tanan, kailangan aton i-shout out. O, bisan diri hira magpa-shout out, aton i-shout out. O. Sige, padayon kitahan sunod nga sunata. Adiwanan sunod nga sunata. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray non. Kabahula mira kada pangaula, ang dinubuhat mira pagugit. Ngayon itong tao kung nagkakaedad na, damo na ang inaabat ngan lawas maluya. Bisan ang mga tuhod nan ngumurog-kurog na,
asya ngayon ikong tao kung lagas na. Dapon na nga sakit, halawas na dikit, salit ang hunahuna, daw pirmi aringi, labi kong natulos, an asma, an riyuma, makurigot pastilan, itlagas na. Labi kong waray nagtitimang no, nga anak, ubisan apo, tungod kay hagrayo na, ngan nga tanan pamilyado. Akong ginaantos ang mga kasakitan, tungod kay pirmila ako nag-uusahan. Panahon kagabihon, pirmi ako mabingawon, samtang ang mga nanlabay, akong gindudumdum ang mga panahon, han akong kabatanon, loyohan kami ngaw ako malipayon. Mga anak ko ngan apo, hain naman kamo, haakon pag-usaan, o di ako niyo. Puti ay nala ang mga adlaw, na ginhuhulat ko, hingyap ko nga makaupod kamo. Mga anak ko, alhawgad ako pagpabay iniyo. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Yan na nalagas. Karautaan gumakuiday, ayaw gatman sa likway, diri ka magpabasul kay ikatag, buhai mo ang kalipay. Diri ka ang buhay mano, kay lagas ka na hinduro, samtang ako batanon pa, diri kita mag-angay, magurang kapal at tatay. Pagpilingin ka edad mo, iti mo ka pariho, kay kun ako ang imong piriton, kumako diri mo maangkon. Ayaw kat pagparibdi iday, ang gugma ko nga lusay, kay nga tanan nga karuyagon mo ighatag, kuhai mo bato na ako. Manubisan ka pari ko, diri kun ako hangi mo, kay an akon pag-igugma, diri mababay dan hinbisan pira. An ungod-ungod na gugma, diri gud na padara, bisan anhon pa hugay ang gugma, nga tunay diri mapasulay.
Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ang gugma kadatag sa diri lang basta-basta sanit aton tipigan ang ungod na gugmaha sunod kadughan ang gugma nga piunay diri na padarahin bisag kan kanay diri namimilian ungod nga gugma kung ikaw na ang fortuna. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Nan pinaago. Take to. Balitaw ngan pinagihan to nga musika. Kung ikaw ang fortuna. Pinagihan to nga musika, mananamilit kami ha iyo, pansamantala ha. Ako nagpapasalamat gihapon han iyo pagkita ngan pamati han mga waray nun nga sunata din hilahin nga aton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Nan, siyempre, anakon kabay-abay didi, hangaran anakon kabay-abay, Kuya Romar Samson, ano pa daw ha English, wing-wing, and Samson? Abay Mira, Hercules and Samson. ang binubuhat Mira, tusok si Kwat Okay, Hercules ngayon and Samson. Ako dito, Kuya Mac, Hercules and Samson. Man, salamat gihapon hadto nagpa-shout out. Ano ha? Nag-comments gihapon han aton mga previous nga program din niya YouTube. Sige. Salamat han mga nag-views ngan siyempre kabay pangada ka mo mga panlawas ngan kondisyon samtang nagkikita nga namamatayan mga awit waray nun. Dinilahin nga aton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ngan, siyempre ninyo bus ng sangkay, ngan tinuod nga barkada Papa Art Ramasasa magsisiring. Gabay paada ka mo ha kondisyon nga panlawas samtang nagkikita nga namamatihan mga awit waray nun. Salit, God bless sa iyo nga tanan. Maupay nga kulop ngan I love you. para mabusog lagas ng bata. Ang tinidor Bye-bye for now. God bless. kasal halamisa, abay Mira, mga silya. Iraging hihimo, tusok si Kwat budla.